Jerome! Prangkaha ako! Kung hindi, kauran kanaken. Hindi nga ginapaasa mo ako, Jerome. Kapiraron ako mag-chat kanimo. Nga hambal ko ba'y prangkahan mo ako? Pero wara ka gid gasugid ka insakto, Jerome. Puro ka lang. Hindi. Wara ko kamaan kung ano puno kag punta kang sulod kang imo nga. Sulod kang bratyagan mo, Jerome. Wara ka naman gaprangka kanaken kung hindi ka kanaken. Ginaprangka mo ako. Kung naga pangramig kauran kanaken. Kung naga ice baby karon bala kanaken. Hindi nga. Puro ka lang paasa kanaken, Jerome. Paano namang rabay kung mamanaan ko nga maiba ka rin gali nga imaw. Tapos masakitan takan kara eh. Bagan nga pramanag, Jerome. Diyos mio, Marimar. Ako ta nakaluoy, Jerome. Wala gid ikaw gahambal kanaken. Dapat ginaprangka mo gid ako. Hay budlay, Jerome, mong kung masakitan ako, Jerome, mayad ta na imo karon. Hay kung wala ti mo gaprangka kanaken, ako ta na masakitan. Hay budlay, Jerome, batyagan kung masakitan. Abi mo haw, budlay magmupuon. Budlay nga ginapaasa kaw. Jerome, maluoy ikaw man ay kanaken. Wala gid ikaw naluoy sa sitwasyon ko. Gaurugat dun ka na. Kahig ka panaka sa kahoy kis ka. Para lang matawgan ka o para lang may time ako kanimo. Pero wala-wala gid ikaw, Jerome.